Wel, dyma ni, Pencampwriaeth Stoc Ifanc y Merlod Cymreig. Felly mae gyda ni'r enillwyr o'r bore yn dychwelyd i gysadlu am y teitl hynny a'r Pencampwriaeth yn ogystal â chwpan parhaol Bilden yn ogystal â medal air Cymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig. Ie wir, o dyna beirniad Stephen Howard am ar cyntaf i gael drot yn y Pencampwriaeth hyn i Mr Sandy Anderson, Thistledown Sherman. Fe enillodd yr ebol 2 blwydd hyn i ddosbarth. David Russell yn ei drafod tro hyn. Mae'r Colin Tibby siŵr o fod yn y cylch arall. Yn cyntaf i fynd yn Pencampwriaeth yr adran B y Stoc Ifanc. Wel, Kerry Wainwright gyda'r eboles. Yr eboles flwydd sgelorn Sifil. Y tad sgelorn Casanova a'r fam sgelorn Clywini. Felly Kerry wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn gyda'r adran B yn y gorffennol, wedi mynd ar Pencampwriaeth yma yn y gorffennol yn ogystal. Ysgwn i os mae heddi wedi diwrnod hi gyda sgelorn Sefyl. Digon da wedyn ni, Owen, digon da. A nesaf i fynd wrth ennill dosbarth yr ebol 2 flwydd yw Moelview Thunderstruck i teulu'r Joneses brydfa Moelview. Cerdol gella i wy'n deall. Moelview Moonstruck y tad, y march, a gallan o Moelview Cerian. Wel, dyma ni. Steph Mansfield yw hon. Dwi'n meddwl mai John Pete Moonwalker, yr ebol blwydd yw hwn. Y tad John Pete Class Act a'r fam Cadlan Valley Jodette. Y ceffyl yma yn dangos hunan yn tu hwnt o dda, byddwn ni'n dweud, yn dal ei hunan yn dda, yn ben uchel. Odi, mae fe. Sicr yn dal llygad. Odi, yn ei ffet. Mae rhywun fel beirniad Stephen Howard sydd yn bwrpasol yn magu am rhywbeth i farchogaeth. Gallet ti weld rhywun yn eistedd arno hwn a trafeili. Ie, good show fach fan'na. Da iawn, Steph. Nesaf i fynd i Joe a Jess Parry. Eiath Vienna. Wrth y march, Roson Adonis, ac allan o eiath Titania. Titania wedi ennill yma yn y blynyddau cynt. Yr eboles yma, hi oedd yn bencampwr yn y ffaerea, yn brif bencampwr yn y ffaerea y llynedd. Mi athi ar teitl yr adran B. Wedi mi athi ymlaen wedyn i fynd ar brif bencampwriaeth y sioe yn y ffaerea yn 2022. Joe Parry yn arddangos, fel nes i sôn. Eboles 2 blwydd. Mae hi wedi gwneud sio fach digon taclus fyd. Ac wrth gwrs, fel arfer, mae'r bobl sydd yn ail yn gallu cystadlu yn y dosbarth. Gall fod, bydd y beirniad o well gyda nhw, un sydd yn ail na'r cynta yn bob dosbarth arall. Ie, felly teulu Hilyn. Dewi Lloyd Evans, Hilyn replica yw'r ceffyl yma. Y tad o'r iseldiroedd, Iselfitz Lord Markham, a'r fam Hilyn Can yr Afon, gyda'r mab Arwyn yn arddangos. Felly, fe oedd yn ail y nosbarth yr ebolion teir mlwydd oed. Nesaf i fynd wrth gwrs i brydfa Heniarth yw Heniarth Mona Mia. A yw wir na beth yw ei enw e. Wedi cael ei fagu wrth march diddorol tŵr o fel Houston, sydd wedi cael ei byrnu gyda'r brydfa hyn o Australia ac yn bendant yn ei gwaith da wrth twli yr eboles hyn. Felly i'r Stoc Ifanc sydd yn y cylch ar hyn o bryd, Pencampwriaeth y Stoc Ifanc yn yr adran B. Mae'r cystadlu yn frwd, ond does yr un penderfyniad eto. Kevin
Morgan, dwi'n meddwl, yw'r gŵr yma. Dyma'r boles oedd yn ail yn y dosbarth, bron heilog Petal. Felly eiddo Kevin a Nicola Morgan o ardal tu allan i Lambed. Farmers, tre fawr Farmers. Kevin a Nicola, wrth gwrs. Casglu cwpl o'r adrannau B yma, a maen nhw'n wneud yn dda iawn, a werth dod â hon ar ôl ennill yr ail spot yn y dosbarth i'r Pencampwriaeth hyn, achos mae hon yn nebo bach special. A dyna fe, ni wedi gweld nhw gyd. Felly tipyn o bwysau ar ysgwyddau'r beirniad. Mr Stephen Howard o frydfa Boston. Dyma'r dyn pwysig yn y cylch ar hyn o bryd. I benderfyniad fydd yn mynd ar dydd. Mae'n cerdded y llinell. Mae'n taflu golwg arnyn nhw'n unigol, unwaith yn rhagor. Pencampwriaeth Stoc Ifanc yn adran y Merlod Cymreig. Beirniad, Mr Stephen Howard, yw'r gŵr sydd ar penderfyniad terfynol. Mae'n cerdded y llinell. Mae'n taflu golwg arnyn nhw'n unigol unwaith yn rhagor. Ond dwi'n siŵr fydd yna benderfyniad gyda ni mewn eiliadau. Mae'r gysadlu wedi bod yn frwd. Mae yna gysadlu o ar draws y byd wedi bod yn yr adran yma eleni. Ni o hyd yn gweld ni, Owen, yn dyn ni yn yr adran B. Mae tipyn o diddordeb dram môr yn yr adran hyn. Wi ddim yn nabod gormod o gyffyle sydd wedi trefeili o Australia gymaint am ar adran B wedi dod i'r wlad. Stephen yn edrych ar Euath Vienna. Y Palomino. Mae'r beirniadu yn y Anferth o Gyseg, neu Eboles. O brydfa enwog iawn, Euarth, yn Corwen. Judging in the Welsh Ponies, the section B is coming to an end. Wedyn ni twlu golwg i diwedd y llinell ar Pencampwriaeth Mona Mia wedyn ni. So that he can choose his champion exhibit. Wedi penderfynu. Sgwn i lle eithi. Dwi'n meddwl bod y steward o bosib yn gwybod, ond y beirniad a'r steward sy'n gwybod ar hyn o bryd. Ond fydd y canlyniad gyda ni yn gyflym. Felly dyma ni. Dwi'n meddwl mae Mr Meirion Davies yw'r gŵr yma. Ie, Heniarth Mona Mia i Richard Miller a Meirion Davies o brydfa Heniarth yn Ferryside, Sir Gyfyrddin. Meirion wrth i ffenni ac yn dod i'r brig wrth ennill dosbarth yr Ebolesi tair blwydd i fod yn Pencampwr y Merlod mynydd, y Merlod yr adran B, y Stoc Ifanc. A mae hon yn heiddi fi yn y farn ni. Mae'n gaseg i ddod, ond ar y diwrnod mae'n disgwyl yn berffaith. Ydy, a dwi'n meddwl mae hon atho hi yn sioe glynysglenni, a Eboles Euarth wedyn, Euarth Vienna, atho'r is y Pencampwriaeth yno hefyd, felly yr union safleoedd a oedd yn sioe glynysglenni. Felly, Mr Meirion Davies ar ben i ddigon. Llongyfarchiadau mawr iddo fe yn ogystal â Mr Richard Miller. Tipyn bach o sgwrs yn mynd yma. Dwi'n credu bod Meirion ti'n credu'r peth. Mona Mia i gofio wrth y march Tŵr y Fel Houston, sy'n draw o Australia o bob lle ac allan o'r Gyseg. Heniarth Twrlw, brydfa Heniarth wrth gwrs yn hoff iawn o'r enwau yma. Fi'n credu bod Mona Mia yn lle yn Australia i'w e. Dyna beth yw'r patrwn. That's R, L and DM, Miller and Davies with Heniarth, Moon and Mia. Can I take this opportunity to thank our judge, Mr Steve Howard, for judging this morning, and we look forward to seeing you again tomorrow morning. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni.
centre of the main ring, the Welsh Ponies young stallions. Going to close the last stallion from line. It's coming out in front of the judge, Mr. K.I. Davis. And 12 stallions here in the main ring. And of course, may I remind you, at 2:40 this afternoon, the highlight for so many of us will be in the senior stallion class, where the main ring is opened up to all the stallions. And we look forward to some wonderful showing of these wonderful stallions. A dyma ni, mae'r gwad gorau wedi dod o Australia, Mona Mia, ac allan o Ferryside yn Sir Gyfyrddin i goroni yr eboles dair blwydd hyn y gorau o'r stoc ifanc yn yr adran B i brydfa Heniarth. To end of life. And have the little child. Wel, llongyfarchiadau mawr unwaith yn rhagor i frydfa Heniarth. No strangers to success here at the Royal Welsh, but 2023, another good year. Oh, thank you very much. We're thrilled. We haven't shown here since 2019, and I judged last year, so it's great to come back and get a gold medal on her. You know, her mother was, she won here 6 times. Her grandmother won here 6 times in a row, was champion twice. So it's great that, you know, the family's carrying on. And how important is it for the Welsh bees in particular to have a platform like this to perform? Oh, well, you know, this is a shop window, and I bet you if you poll, there's probably more Australians in that audience now. You see, by an Australian horse that we imported, you know, it goes worldwide, and to win at the Royal Welsh is the pinnacle, and everybody remembers that one. So. Wel, llongyfarchiadau mawr I chi, a pob lwc am weddill y sioe. Thank you, Hannah. Diolch. Thank you. The little